Bir rüya gördüm gece. Nedendir bilinmez, bu rüya ışık oldu sineme. Rüyamda kana kana içtiğim suda yazılmış sanki geleceğim. Nihayet hayat buldu bedenim. Gökyüzü mavi, gökyüzü umut. Hilalin yıldızla buluşması misali ben de kendime geleceğim. Ey beni susuz çölde bir serabın gölgesinde sınayan ya Rab. Senin verdiğin güçle kendime geleceğim. Kim vurabilmiş ki benim 7 ceddime pranga? Varsın ayağım tutmasın, eksik kalsın bedenim. Ben vatanım için şehit düşeceğim.